witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Udało mi się wreszcie przygotować domek z czekolady. Wydawało się to bardzo pozornie proste, ale okazuje się, że nawet jak się ma gotową foremkę do odlewu, to niestety nie wszystko idzie zgodnie z planem. Przede wszystkim taka moja dobra rada, wybierajcie dobrej jakości czekolady, nie kupujcie tych najtańszych, hipermarketowych czekolad, zwłaszcza jeśli są odtłuszczone. Nie róbcie tak jak ja, mieszanki z kilku różnych, no ja akurat po prostu nie miałam aż tylu czekolad naraz, nie byłam przygotowana spontanicznie, ten domek postanowiłam zrobić. I w momencie, kiedy już będziecie mieć tą czekoladę roztopioną, to też sprawdzajcie konsystencję, bo ona nie może być za rzadka, ale też nie można nakładać takiej gęstej paćki, bo potem wychodzą gdzieniegdzie bąbelki powietrza i całość może wyglądać nieładnie. Pokażę Wam, jak ja ten domek zrobiłam. Zachęcam Was, żebyście też spróbowali, jeśli macie foremkę, a jeśli nie macie foremki, to proponuję Wam alternatywnie inny przepis na domek z piernika, który też pokazuję w moim innym filmie. Tymczasem zobaczmy, jak to cudo czekoladowe przygotować. Przygotowanie domku z czekolady najlepiej jest zacząć od tego, żeby oszacować sobie, jaka ilość czekolady będzie potrzebna. Ja po prostu do moich foremek silikonowych, w których domek będę przygotowywała, włożyłam czekoladę tak orientacyjnie, żeby zobaczyć, ile kostek się zmieści. Łącznie będzie mi potrzebnych 7 tabliczek, czyli 700 gramów, ale jeszcze w razie czego, tak w zapasie roztopię jedną dodatkową tabliczkę, czyli razem 8. Chciałam to zrobić z jednego koloru czekolady, ale okazało się, że już trochę zdążyłam sobie swoich zapasów zużyć, więc tak naprawdę pomieszam czekoladę białą, czekoladę gorzką i czekoladę mleczną. Mam nadzieję, że uzyskam taki ładny, jasno-brązowy kolor, na którym też ładnie będą wyglądać dekoracje, ale tak naprawdę i na ciemnej, i na zwykłej mlecznej, i na białej czekoladzie te dekoracje i tak będą prezentować się fantastycznie. Teraz trzeba rozpuścić czekoladę w kąpieli wodnej. Oczywiście w zależności od tego, jaka czekolada będzie rozpuszczana, trzeba odpowiednio ją roztapiać, dlatego że na przykład biała czekolada ma tendencję do tego, żeby się warzyć, więc delikatnie trzeba wcześniej na dnie garnka na przykład rozprowadzić trochę tłuszczu i oczywiście też kontrolować temperaturę. A alternatywnie wystarczy też poukładać czekoladę w foremce bezpośrednio i rozpuścić, na przykład wstawiając do piekarnika, oczywiście nie zbyt mocno nagrzanego, wystarczy 100 stopni Celsjusza. Można też spróbować zrobić to w kuchence mikrofalowej, ale trzeba to robić z przerwami, tak żeby ta czekolada się za szybko nie roztopiła, żeby się nie spaliła, zwłaszcza jeśli to jest czekolada biała. Ta czekolada się oczywiście nie rozpuści tak jak z masłem, bo ona ma potem z powrotem zastygnąć do stałej konsystencji. Udało się. Teraz musi wszystko zastygnąć, a potem można schować do lodówki, a nawet do zamrażarki, żeby bardzo dobrze stężało. Po schłodzeniu czekolada stężała, z powrotem zrobiła się twarda i teraz można już wyjąć ją z foremek. No, ja się obawiam, że dokładnie, trochę się niedokładnie rozpuściła ta czekolada, niestety jedna z drugą. Widać białe prześwity, ale nie ma tego złego. Nie będę już tego roztapiała drugi raz, bo czekolada mogłaby tego nie wytrzymać. Po prostu, jak będę dekorować, to myślę, że część z tych rzeczy uda się zamalować, bo takie pomyłki każdemu z nas się czasem zdarzają. A dekorować będę na pewno białym lukrem i kolorowym lukrem, a myślę, że po prostu będzie można powiedzieć, że na domku leży śnieg. To teraz, kiedy już czekolada stężała, kiedy wyjęłam z foremek ten korpus, czyli domek, można zacząć dekorację, a właściwie trzeba najpierw zacząć dekorację, żeby położone w poziomie kawałki razem z tym lukrem, żeby to wszystko zastygło. Zacznę od lukru białego. Przepis na ten lukier już też pokazywałam Wam kiedyś na pozytywnakuchnia.pl i na moim kanale. To jest biały lukier, przygotowany z piany z białek, razem zmiksowanej z cukrem, pudrem i w takim specjalnym naczyniu do dekoracji, ale też oczywiście można za pomocą łyżeczki delikatnie czy jakiejś szpatułki. Zrobię teraz takie różne obwódki białe, bo one będą ładnie grały z brązowym kolorem czekolady.
Lukier już mi zastygł, to teraz jeszcze udekoruję resztę. Można oczywiście kolorowym również lukrem, który jest zabarwiony barwnikami spożywczymi, ale ja udekoruję resztę kolorowym marcepanem. Marcepan już mam tutaj przygotowany, trochę już go też zabarwiłam. Tu mam zielony, czerwony i niebieski. I po prostu wylepię nim te fragmenty, które będę chciała na odpowiedni kolor zabarwić. To teraz już czas na składanie domku, kiedy jest udekorowany. Ja go będę sklejała za pomocą masy marcepanowej, można też za pomocą takiego już gęstego, troszeczkę stężałego lukru, żeby on, kiedy jest za rzadki, nie powypływał bokami. I jak to wygląda? Trzeba oczywiście wcześniej sprawdzić, w jaki sposób ten domek będzie się składać, która ścianka do której. Na jednej ze ścianek jest już wylepiona masa i po prostu przykładam ją. Z boku dociskam, tak żeby się obie powierzchnie zetknęły ze sobą. I tak robię ze wszystkimi ściankami, które trzeba połączyć. Teraz jeszcze, żeby dach się dobrze trzymał, to wylepiłam tutaj taką masę czekoladową. To była roztopiona czekolada, która jeszcze nie zdążyła całkiem stężeć. I wielka próba przede mną. Trzeba teraz położyć dach. Tak, żebym mniej więcej wiedziała, jak to zrobić, to naprawdę byłoby fajnie. No dobra. Chyba się będzie trzymał. To jeszcze tutaj na górze wyłożyłam rulonik marcepanu i teraz dodam trochę płatków śniegu, takich cukrowych, dekoracyjnych. Będzie trochę śniegu na dachu. I tak oto domek z czekolady wreszcie zbudowano. Teraz jeszcze wstawię go w chłodne miejsce, żeby ostatecznie się te wszystkie składniki powiązały i stężały, a potem jeszcze nie wiem jakim cudem, ale muszę go przetransportować, bo to będzie prezent dla dzieciaków, które prezenty w ciągu roku niestety nie mają od kogo dostać. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów i życzę oczywiście wesołych świąt.